Itu part of jadi kendeng nanong amreng kontensial long non la MP general election MP ke liga long itu SCC song pen pistame masapta kerem deti depan ke mathathe nilitum ladak kadu kawe party ladak congress BJP mate PSLC dota hai setamen nilitum SCC song ben sila 17 PS pen bangke nilitum si aphai ke nilitum si paprang ponji anding chethe athe nilitum rong rup ke dam ponon la pen nilitum kedam kedu mesti tambah pacetangun eset anil itu ngokam masih EPSLC tum jong helen tum alang tum hayi puji tambah alang tum la sosial media long bang alang tum hayi puji tambah mo arizala long bang nil tum si paprang pon kon benang tum paprang pon je apa perang apa nil tum project setelah 17 PS long bang ke panglum pet pen poluten nil tum si perang dampo itu ko be parti pen la pulang te non labang so kili kalong MP kili kalong ke karbiang long MP ke yoson besti hypo la peralang li se MP cuman populoma ning chitip pikan lo alang li la bangko kandidat ang bong kan tame alang li ke inut ke texera bangku alang li ke CM da ke cutang bangku alang li CM do dong bus tame karbiang long east west puno se tame ing tangkring pen a hoi bus tame ke cerai kom bangku la pen cerai tek la pen alang li son thot ang tin ke te ACM weke dam tang pustame la pen la son thot ACM non nang klang telang la pen non adi pustame la general election la ilitum karbiang long sin la pen west karbiang long ilitum la so MP ke la bang phong bong pen alang ni si MP ceman pola MP ceman det polo tang te parliament long stame alang li karbia khai ke jok wan je paning tang kring pen la pen ilitum ajak ding klui pen ahem plek pustame alang li si pacun pon po pusi ning parliament ilitum